Svećenog domovom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Blagosilja se i osvećava badnjak, kropljenjem osvećenog domovom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Možete prići. Može slobodno. Mir Božji, Hristos se rodi. Ajde malo varnica da vidimo. Koliko varnica, toliko dječice. Koliko varnica, toliko je ovčica.